Гәылрыԥшь араион Каци қыҭа агәамҭаԥсарҭа аҭыԥ ҿыц аҟаҵара нап аркын 2021 шықәса рзы. Иара Урыстәылатәи аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны идыргылоит. Иааидкыланы ари аус ахарџь иарбоит 145 миллион мааҭ инарыцны. Акапиталтә ргылара усбарҭа аиҳабы Ҭемыр Агрба Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа инарҭбаан изеиҭеиҳәеит аусурақәа шеиҿкаау, ишхыркәшо актәи аетап. 36 гектар иахьрыҵанакуа иҟаҵоуп ажра, иқәыргылоуп агәам еилызхуа амыруга, араҟа аусурҭа ҭыԥқәа ҟалоит. Каци қыҭтәи агәамкаԥсарҭа аусура иалагаран иҟоуп иаарласны. Уи акыр иармариоит Аҟәа ақалақьи Гәылрыԥшь араиони рҟны агәам ақәгара знапы алаку рџьабаа. Ахәашаҽны Гәылрыԥшь имҩаԥысит ашықәсбжазтәи аихшьаалақәа ирызкыз актив реизара. Уи иалахәын Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, аԥыза-министр Александр Анқәаб, атәыла ахада иусбарҭа анапхгаҩы Џьансыхә Нанба, Жәлар реизара адепутатцәа. Аихшьаалатә ажәахә ҟаиҵеит араион ахада Саид Ҳаразиа. Ари ҳаҭыр зқәу Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадеи, Аԥсны аԥыза-министри, ҳаҭыр зқәу асасцәа, ҳколлегацәа. Иахьа араион аҿы имҩаԥысуеит акыр зҵазкуа ҳҭыҵ. Гәыԥсыкала иҭабуп ҳәа шәасҳәоит ашықәсбжьазтәи аихшьаала аҟаҵаразы имҩаԥгатәу ауснагӡатәқәа иалкааны Гәылрыԥшь араион ахьалышәхыз. Агәра згоит, ҳара ҳазегьы ҳамчқәа еидаҳкылар, Аԥсны аҳәынҭқарра еизеиӷьу шыҟаҳҵо. Саид Ҳаразиа иҳәеит ашықәсбжазтәи адҵақәа 104% рыла ишынагӡаз, аусурақәа цәгьамкәа ишеиҿкаау ақыҭанхамҩатә аалыҵқәеи ауҭраҭыхи рааӡара аус аҿы. Иазгәеиҭеит араион аҟны атуризм арҿиара аганахьала алшарақәа шырацәоу, Гәылрыԥшь ишаланагало ахатәы инвестициақәа, уи иабзоураны рыргылара иаҿуп аԥсшьарҭа ҩнқәа, дара рахьтә зегьы иреиҳау иаднакылар алшоит 400-ҩык инарыцны аԥсшьаҩцәа. Араион ахада иҳәеит Кәыдры аӡиас ахықә арӷәӷәаразы ареспубликатә биуџьет аҟынтә ишроуз 29 миллион мааҭ. Ареспубликатә биуџьет аҟынтә убасгьы ацхыраара роуит Ԥарнауҭ аӡыршьҭра рыцқьаразы. Актив реизараҿы ажәахәқәа ҟарҵеит араион администрациа аҟәшақәа рнапхгаҩцәа. Убри аан иҳәан, афымца лашара зхы иазырхәо ауааԥсыра рахьтә ахәԥса зшәо 25% ишреиҳам. Аԥыза-министр Александр Анқәаб ахәԥса зышәымшәозеи ҳәа изҵаара аҭак аҟаҵара рцәыуадаҩхеит актив иалахәыз. Убри аан аӡәы иҳәеит, афымца лашара ахәԥса ашәара ҭагалан иаҳа еиӷьхоит ҳәа. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит, афымца лашара ахәԥса ашәара азҵаара ахшыҩзышьҭра ҷыда шазыҟаҵатәу. Аизараҿы иҳәан араион аҿы ацәгьоурақәа рхыԥхьаӡара зынӡа ишмаҷу, амилициа аусзуҩцәа русура бзиа иабзоураны. Александр Анқәаб уи ахәшьара аҭо иазгәеиҭеит, аинвестициақәа ралагаларазы Гәылрыԥшь араион аҿы аҭагылазаашьа бзиа шыҟоу. Араион актив реизара иалахәыз рҿаԥхьа дықәгылоу атәыла ахада иҳәеит, еиликаарц шиҭахыз хаҭала анапхгаҩцәа рҟнытә аҭагылазаашьа зеиԥшроу, убри азоуп араион дзаҭааз актив реизара ихы залаирхәыз. Есть определённая динамика, но я как бы исхожу из того, что нам необходимо нашей работе придать дополнительный импульс, потому как и у района, и у республики в целом есть потенциал, который не раскрыт. Потенциал, он может остаться нераскрытым, если не приложить должные, нужные усилия для его раскрытия. Гульрипшский район имеет колоссальные возможности. Тут один из самых высоких процентов занятости по всей Абхазии. Продукция сельского хозяйства, которая производилась или выращивалась в советский период, и то, что делается сегодня, там цифры очень существенным образом разнятся. Те же цитрусовые объёмы в советский период были в два раза больше. Это говорит о том, что у нас есть куда расти. Мы в эту отрасль должны привлекать инвестиции. Аслан Бжьаниа асоциал-економикатә зҵаарақәа дрылацәажәеит, иҳәеит Аԥсны атуризм аҿиара программа аидеиа хаҭала иара авторс дшамоу, уи аҟны ахархәара шазу адунеи аԥышәа. Иазгәеиҭеит аԥсшьаҩцәеи аныҟәаҩцәеи ареспубликахь раара аекономикатә ҟаҵарбақәа рышьҭыхра акыр ишацхраауа, убри азы иаҭахуп Аԥсны аинвестициақәа ралагалара аус адгылара аҭара. Ҿырԥшыс иаагозар, Владислав Арӡынба ихьӡ зху Аҟәатәи аҳаиртә баӷәаза аиҭашьақәыргыларагьы ахатәы инвестициақәа рыла ауп ишалыршахо. Аслан Бжьаниа актив иалахәыз рызҵаарақәа рҭак ҟаиҵеит. Аизараҿы убасгьы дықәгылеит Аԥсны аиашахаҵаратә уахәама аиҳабы Абба Сариан. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.